Selamat pagi portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita karina. Boha do kabarmuna, sehat do kan? Jadi kembali lagi di channel kesayangan kalian semua, channel kesayangan seluruh umat manusia di bumi. I ma na margoar Parbelak Channel. Dengan siapa lagi? Tak lain dan tak bukan adalah dengan saya sendiri, Ompung Parbelak, sebagai pemeran utama sekaligus merangkap pemeran pembantu. Jadi ompung naeng bercerita, unang lupa hamu da tonton sampai habis, di-like, dikomen, di-subscribe molo ndang belum subscribe. Jala unang lupa julukkon hamu jo tanda lonceng i asa dapotan notifikasi di video-video terbaru. Alai unang lupa, satu yang paling penting, unang lewaton hamu jo iklan i asa dapotan hepeng ompung laho manuhor kue lebaran. Ate, mauliate. Jadi sonari ari lebaran. Molo ari lebaran dang i, godang ma biasana marbulakan angka pangaranto tu hutana, kan i do. Alai kan sonari nga diorai mudik lokal, ala naeng mengurangi penyebaran virus corona, kan i do. Jadi adong ma sada anak dang i, ala memang nga masihol hian imana mamereng angka pamilina, angka keluargana di huta, kebetulan sahalak ni imana on karejo, amanta on di kota, dang i, ba mulak ma imana, nekat ma imana mulak, dang i. Jadi antar matua do on memang amanta on, nga marumur hira-hira marumur 50 ma, 50 tu ginjang, kan i do. Jadi ro ma on lewat perbatasan. Biasana kan molo lewat perbatasan kan adong do penyekatan, kan i do. Jadi lewat ma imana. Jadi ro ma polisi dohot Satgas Covid kan, ba ipaso ma imana. Prit, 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 prit. Berhenti, Pak, berhenti, berhenti. Ya, Pak, ada apa, Pak? Bapak mau ke mana? Saya mau pulang kampung, Pak. Loh, kan nggak boleh, Pak, mudik. Iya, Pak, tapi kayak mana lah, Pak? Keluarga saya semuanya di kampung, Pak. Cuma saya di kota, di mana kan? Mana, coba lihat dulu, minta dulu surat antigennya. Oh, ada, Pak, ada, Pak. Minta dulu. Loh, nggak bisa, Pak. Ini udah kadaluarsa. Kadaluarsa bagaimana, Pak? Inna sian on amanta on kan. Ini Bapak ngurus antigen, ini sudah 3 bulan yang lalu, Pak. Udah lewat masa kadaluarsanya, Pak. Inna polisi on dang i. Ro ma on amanta on, aha ma idokkon imana. Itulah, Pak, lupa aku memperpanjang, inna. Lupa memperpanjang, inna kan. Ba ro ma polisi on dang i, aha ma idokkon imana. Pak, yang namanya antigen itu tidak bisa diperpanjang, Pak. Ya, Bapak harus dites ulang lagi, Pak. Ya, nggak boleh Bapak seperti itu, inna kan. Ah, ro ma imana. Itulah, Pak, mahal kali, Pak, tes antigennya itu, Pak. 250.000, Pak. Kayak mana lah mau dibilang, Pak, ya? Nggak ada uangku, Pak. Ro ma polisi on, aha ma idokkon imana. Sekarang begini aja, Pak. Molo memang na gabe na susah do hamu ala ni antigen i, laho hamu tu kantor RT, baru laho muse tu kantor lurah. Apa, Pak, hubungannya antigen dengan harus ke kantor RT dulu, baru ke kantor lurah? Iya, Pak, begini aja. Kalau memang rasa-rasa Bapak nggak sanggup, urus dulu surat miskin, biar dapat potongan harga untuk urus antigen, ya. Ami kan sebetulna kan, ndang adong ceritana mengurus antigen pakai surat miskin, asa adong dapotan harga, kan i do. Jadi na gabe pertanyaan, i dia do parsilapna? Ise do na oto sonari, amanta i manang polisi i? Jadi ujungna dang i, ba ipaulak ma tu kota, ndang boi be imana mulak tu huta. molo na lebaran dang i biasana kan adong do dibaen songon open house. Istilahna molo open house kan istilahna ba mengundang jolma ro tu jabuna asa mangallangi kan, i do silaturahmi. Dang i, jadi adong ma di sada komplek on, si sada halak on, dang i, sahit ni bayo on, manang i dia pe sahit ni bayo on mambungkus. Molo adong na laho imana martaon baru, ndang lupa mambungkus. Tu pesta mambungkus. Adong partangiangan mambungkus. Pokokna sahit ni bayo on dang i mambungkus. Goarna pe halak hita, kan i do. Jadi dang i, nga terkenal on di komplek i. Pokokna si Raja Bungkus, RB. Jadi dang i, ro ma adong sada dokter di komplek i, jonok ni jabu ni bayo on dang i, mambaen open house, kan i do. Mambaen imana ma open house. Sap, dang i. Jadi ro ma bayo on martelepon tu dokter on, ala kan memang mardongan dang i. Halo Pak Dokter, boha do hira-hira, adong do open house di jabu? Adong. Ro ma hamu ro, inna. Oh, boi do ro Pak Dokter? Boi. Hira-hira jam piga hamu boi ro, inna dokter on dang i. Antar jam 5 ma, mulak sian karejo au, inna amanta on dang i. Jadi, asa diboto hamu, jadi marpikir ma imana, aduh, amang, ro muse amanta i. Olo ma habis on angka kue dohot minuman on, goarna pe si Raja Bungkus, inna dokter on dang i. Jadi marpikir ma imana kan, songon dia ma carana asa unang ro bayo on, so tung rugi iba mandandangi ma annon ibaen amanta on, inna rohana kan. Jadi, asa diboto hamu, ibaen ma sada tulisan di jolo ni jabu dang i. Jadi pas ma jam 5, ro ma dongan ni on dang i, si Raja Bungkus on dang i. Ro imana, ibereng tulisan i, ndang jadi imana masuk. Ba mulak ma muse imana dang i, mulak ma muse imana. Jadi ro ma inantana i jabu. Bah, alai naeng laho ho tu jabu ni Pak Dokter open house? Olo, alai nga adong isurat imana di luar, inna, gabe ndang jadi au masuk. Isurat imana di luar, ndang jadi ho masuk. Aha ro isurat imana di luar? Olo, aha ma idokkon imana? Open house, silahkan masuk bagi yang sudah antigen. Jadi, hurasa marpikir imana dang i, andorang so masuk dope imana tu jabu ni Pak Dokter i. Ego i amang, antigen muse. Antigen 250.000. Hape na laho sibungkuson, holan 10.000 manang 15.000 do. Ndang jadi, merasa rugi imana. Mantap, Pak Dokter. Jadi na patuluhon, dang i, anggo hamu mate ma hamu mengkelengkel baen. Jadi adong ma vaksinasi lansia, dang i, kebetulan lingkungan ni amanta on, dang i, ompung on, hudokkon ma ompung-ompung, ala nga marumur 70 taon imana, dapotan giliran. Dang i, ba masuk ma on ompung on tu ruang vaksinasi. Dang i, ba naeng isuntik imana, tor mangangguk imana. Nah kan, naeng isuntik imana, tor mangangguk. Naeng isuntik imana, tor mangangguk. Kan i do. Jadi ujung-ujungna kan gabe bingung ma on dokter on. Kenapa, Pung? Suntiklah, Pung, ya. Jangan sampai nggak disuntik. Aduh, ya, Bang. Mabiar au tu jarum suntik, inna ompung on, dang i. Ndang pola mahuya, Pung. Songon didoet rongit do i saotik, inna. Ndang olo au, ndang olo au, inna kan. Kenapa, Pung? Nggak boleh begitu, Pung. Harus divaksin, Pung. Kalau nggak divaksin, Pung, bahaya. Rentan, Pung, terhadap corona, inna dokter dohot perawat on, dang i. Jadi aha ma idokkon ompung on, dang i. Gini aja lah, Pak Dokter, bikin aja lah di gelas, biar kuminum, nggak usah disuntik. Salam parbelak, bukan salam lansia.